Abo mba wo tauma yakkroi kuh rom ni thanng ja ou. Abo no ma chá ni ta ang asa di bongso sormai tongnangnai rao. Amo song khe akhe khuipai tong. Nai di amo song khe. Hi everyone, joto no phaing kaham khe tini yo cheha chung aini video kta malai phi ha. Hing khe chung tini yo khe gbangma ang nang no phnuh nai, hing khe nrao malai ri di hingmo brouh pho no malai nai tini khe. Arpho bung no ang bsa ha, nang John Cena, John Cena hingmo sakaoh nai ha. Nang bung rchah mi nai chung hingmo, bsa rchah ri mai no si ya khou, ma mi khe bung rchah ma ready khe phai nai ya, bazar thanng pai se phai nai sa ou. Tai pho ro chini ulai nangmo bung no chini ha nang phai di sam na khe. Ang bai nai gana arpho bung sa rchah ye nang no khnari mai no. Hing khe tre pho no tre tini yo bung bazar ready khe phai phi ya pho, next time le bung full khe rchah phai nai nai. Ang bung no request khe nai na khe nang ni baoh ye, nang no khnari nai baoh ye. Arpho tini yo khe bung sa rchah mai no nai gana. Hing khe bung bazar thanngpai ye phainai ro chini ha phainai. Hing khe nrao joto miya pho ang comment mai mi nrao John Cena malai ri di hingmo. Ang bai tini khe ang malai ri nai. Ang bai nang comment khe sa di makma. Abo ong khe se nang comment khe khe se ang tui mai nai le khe ang bai no nang no comment khe di bo sa ou. Hing khe abo no hing khe to chung nailai gana, chung to khe mai mi rao song ganai, ma khe ganai abo ong bai ye. Abo pai ye John Cena phaipai pho chung pa, ang nang no phnuhpai nai chung ang makma khe. Ang bai nang nai tong nai ni video pai ya hani, hing khe to chung chini video no start khe gana. Khe chung jang chini thabo chu kaiyagmo tong pho, song ha de songnoi amung sa mi, abo no phui ni thannglai mi, to khe souhphai ha nai di hing ro chini khaohkhling rao kaimo samo no. Hing khe bo no se phui ye, tini khe ma sungnai bo no. Sungnaima no, jepho bo phuima se khrouhtham khrouhbroi nang kha o chini khe. Song ha bo phuima se, arpho je chá dei phuilai ha, abo se mtui khe bo to to thanngmo, ang nang no phnuh nai do, bsa ha chini bo thabo chu mtui to phi. Hing khe bo phuipai khe chung, ang bo bai, bo thabo chu bai kma sungnai hing khe, tini khe tauhaing sungnai, nai ga di phui thing se boingkhlailai kho bsai ha. Abo tauhaing bai songma hing ye phuilai mno, hing khe sung pho sungnai, hing khe sau pho chánai, abo dei khe ha na koi. Ang bo ye to khe ang bo sung, bo nang no chopai khe sungmo phnuh nai, bekhe bekhe sungphi, abo no chung nailai gana. Bo amung khe next year wo kaiphi man bo ye, bung kong taingla ruh mi pho, ang khe bo siyan na koi. Nai di bsa mai, asuh chouh se mai ou, chini khe steh steh ong kho, bo steh steh ma no moi pho arpho. Okay. Chaupai souhphai ye, bo sau chálai nai, nai di he. Thabo chu ada khe kto, ada khe steh, bo chini khe steh steh na koi, bo khe bazar ni paimo. Je bo kto ktoma khe, bo kto no le, bo kto no le chini ta choungsra di, chini le to ya. Hing khe nai di he, jang khe sau te ha, amung bai, akhe hor khe ye. Mui ha. Kari mai ha de khe. Ongko nai gana hing khe. Tao khe bo thabo chu no no sungnai, nai di he jang bai pa mosla rao, matang khe supai, supai snam pai se ready khe tei ha, bo khe thabo chu bukcho bukcho khe, taing sopai ye, nai di he bo khe pa ro thamso rao rusung rao tong na khe ya pho bazar ni mosla le ma pho ri ya chung le chá ya ni, ma mi khe biaram rao lai tao bo ma ong hing ye chá ya ni na khe, hing khe nang pho no abo le bang ta ta khe di bazar ni mosla rao, abo gas rao barai o na khe abo chá khe, tao khe bo no rusung rao no skang yao ye, bo no moing ri pai yakgu wo se thabo chu khui thing nai. Hing khe jang kormo rao pho ri ha, je kormo mungha no ri ou, hing khe bo kormo pho amung song yak wo sumo se chini le. Hing khe bazar ni ya na khe abo no asuh khe kormo colour khe bo ekdom colourful khe bo nuh yag ya na khe. Hing khe taoh khe thabo chu khuising ha, bo thabo chu no mui ha hing khe ksa khe mui kha ou jebo tha rao di khe. Ang khe jebo tha khe khe ma khe thaoh msa ha, bo no thabo chu pho thaoh ou, alu pho thaoh ou, tha pho thaoh ou, pah sa abo dei no jat hing khe thaoh msa ha. Hing khe to khe bo no kol ye mui ri nai, ampai khe to tauhaing pho dalao nai, dalao pai ye mui ri ye brang no ksa khe tui nai, khe tauhaing bai thabo chu no snam kol ye, bol yag nai, hing khe da hor rao le je nai cha no, nang gas bai se songnai bang o taoh le, ang bai gas bai pho hor steh khe matang khe tong di na koi. Hing khe thahpha khe hor steh ri ma rao pho kroi khe ba, hokhi bai ma khe song tui bsai ha ang bai khe, apho taoh khe toi ri sing ma ong ha bo ye, hor to ri thanng na khe uchih ha bol ri sing ye. Hing khe taoh bo no srahha kol ye yakgu khe, srahha tong khe toi ri phi nai ha. Hing khe abo toi ri pai ye se mui ri nai. Nai di ang ro bsa toi gbang khe ri. Abo nang le nang icha khe ri di, nang bsa khe toi, toi chá, kma chá bo le nang icha se. Hing khe bo thabo chusungmo pho, bekhe nang songnai abo le nang style, jan jan style tuikhlai pho songmai yo na khe. Hing khe chung khe sa tau, bo brouh chung, bremai rao chámo dei re khe sa khe ni hing ye, mtoi rao khe khe ni na khe, abo khe taoh sa thao phi yo hing ye. Hing khe bo thabo chung no le tau hang ya bai pho chámai yo nai, taoh khe mui nai ha, karing nai ha, pah mui pai ha, ksa khe khom se ha toi se, te waiha de tang mari snam se ha, ksa lai tha mi. Hing khe taoh khe chung bo mui pai khe mai chálai nai. Bo khe frame bai lairu. Bo frame khe bo dei khe sama tang tong. Lairu khe, te amung lairu le, chisala. Frame kroi? Lairu bang phro le frame. Amung song khe, akhe khuipai tong. Nai di amung song khe, ma khe tong. Nai khui khui mi amung ni. Ro nokhla wo se, tong lulu khe. Tei kupai sa tongmo tongmo tong. Tei khnai khui. Khnai khui bangmo. Kama khe se nuh ya focus ong ya. Roi na se bang ha. Phoihmo ni. Jang, jang phoihnaima le khe mutroi phai kho se, mutroi thanng kho na ha. Ya mo. Tongthaomo le mutroi phai kho thanng sa ang khe. Phoihnaima le leing tongnai ake arpho. Jang phoihnaima se. Tongthaomo le mutroi phai tong. Phoihnaima le leing tongnai. Chini o toya hingmo, abo boiler bchi de cha, boiler mo je chári ha de hing mi. Ma khe mchi ya kho. Comment khemo le boiler, o toya hing khe boiler mai no chári de tang hing de samo. Chári nai ha de hing mi. Abo chári khe to pho ekdom guarantee pho 100%. Boiler no chári mo mai no. Akhe no comment khemo le. Abo comment khe nai rao. Chini o toya hingmo ma chári khe to nai no comment khe no sa chini amo. Chule o bo. O bo kha ja. Tau bo tau kha deng kha. Tau bo rao, abo tau ni mkhi rao. Mkhi bo chári kha de. A mkhi rao ma chári kha se, abo je chári tong sua chánai mai. Abo kroi thanng khe chaya thanng phinai sa. Tau bo tainai khe serba rao hing nai ne. Asuh ni steh se tongmai ya ma ma ha. Abo ye o ma chári khe tongnai comment khe nai. Tei bo keha le khemo mai soha abo khe boiler ni mai chári nai. Abo chá khe je khemo tongnai pho. Se ha. Khemo chári nai ra nai soha. Chári phi ye nang no saphi nai. Chárimo phnuhphi nai. Uaingsouh ye sakhruh sara di, ono kma chári tori nai. Je chári, akhe je chári no ha, mai chári khe khe bo no ha, mai gboi sroh khe chári pho chá ya. Taoh khe jang chini mama Johnson a soi phi ha. Taoh sa ri nai ri kutai. Bazar souhphai ja mi hing taoh tui khouh ye. Kutai rao smart thanng sa le. Khe sui no phai ha, bo pana rimo kutai. Mo khe didimoni ashram ni. Ri mi. Koila ashram bai ri ja mi. Mung le Torma Johnson a kutai kaham koila ja mi ya. Tele khe, kma kchai chuma tong. Ma kchaimo kroi. Je kutai bung no jrim chunai rao rinai ne. Kutai kaham kaham je khe rao kaham si baohlai di. Je rim chunai rao comment khe short films rao tre ang pho thungnaima chesta khe tong ou. Isor ni uaingsouhmo bai. Taoh la ang thui khimo rao pho ham ha kaham khe se. Thui khi mi. Thui ma khi tha mi. Blung kha kho bai se ham tong ou. Bo ma khi tha mi. Baluh ha. Kho tani thi kaha. Ruji le saha ni saisa pho khe ou, rang khe bu, account wo, account thui tong ha. Chá rung ya de ha, tong ya de ha, ara khule nung ya bo se. Arpho chá nung ya, mangso pho chá ya. Bo hing pho chá ya, tau hing pho chá ya. Juar pho thung ya, khe ha brouh sei. Brouh le mne le kaham nung tha ha. Amo tong si na bai ang short film thungmo nai chu khe subscribe ri tui so di, phainai buskang wo. O bo le rchahmani ready khe msuh sa tong gram se ha. Tang chá ye, tang ye chá ni bu lugo no souhmai ya, thoi ye thanng ni bu mtai cháphi ya. Abo mba wo, tauma ya kroi, kuhro ni thanng ja ou. Abo no ma chá ni ta ang asa de, bongso som tongnangnai rao. Thaphoi ni thanng ja ou. Mono pho ma chá ni ta ang asa de, houhphai ti buju se ongjanaiha se. Abo mba wo, chá ni bu kongga ni mai ong tongnang se, tong bu kantha ni nouh la se, bongso ye. Bo mba wo, bo ni din yo le ang le jon me. Yak thing se hamnang ya, thoi ye thanng ni bu mtai cháphi ya. Amo, tang ye chá ni bu lugo pho souhmai ya. Ar khe se ong ja tong ja ou. Bo thaiha thainoi. Kasa souhphai droi khe mi jang manoi ho ye. Abo baoh ye jala rao pho ongthaih ya, waiha waiha se jala pho tubu khe kaphi ou. Poto pho kthuma khe chungkhouh lam yang thanng ou. John Cena pho. Boron jora no mthaoh ja bongso sari rao. O ma gore ho. Tui yo kchaunai, walai ya, walai. O, bo sibu hamya ni taklai pho. O ma gore, hat! Bo ma gore ma thoi thing bu thanngmai ya. Khipai ni awaimo bauphi mai ya. Ma gore ma, rasa rabat! Uaingsouh ya di, uaingsouh ja khe nokha gru dei pho ksa riphi mai ya le somti. Bro ni uaingsouhmo mungba ma phinang no ho som. Ei, haba ding thanng ni haba sa thanng ma khelai phi mja koi. Amo mba wa, uaingsa moi chámo singgi jagu, kpa ya bita thagur. Amo, hat, rasa bat, asa yaksi. Omo, somti. Uaingsouh ya ding yo, uaingsouh ja pho, nokha grum dei pho, khnari phi mai ya le. Uaingsouhmo mungba mainang no, somti no. Ma khe nang se, de so. To, jang ma John Cena no, kutai rao nang rimchu khe, comment khe di, chung Anando la saonai ne. Anando station no tongsao khe. Ara khe bo post office de hoihmai ou. Hoihmai ou. Abo le. Uaingsouhma. Nang John Cena le mung se ktorma. Kajaya chujaya se gbangma ong ja tong ou. Emne le mung le. Mung le ktorma no abo wall ni houhgra thaoh dei se tong ou. Ruji pho khe ja ou, kajamo hing se kroi ja. Bsa khouhtham lekha phrung thing se ka ya. Bsa pho gbang pore ya, asto noi dos se. Apa khe bazar souhphai ye ma khe tong khe, chung busy mai mi songpai tong pho o, ai khe tong ou. Ma khe mi apa te smai ri mi e. He? Taoh sa sa smai ri nai hing ye. Mami khe chung jaha bai, haching rao, bo concrete rao, sor khi rao ma rung nai na khe bo dalai khe nai phuh wo. Hing khe ba bono chi, smai ri phi ye. Taoh khe apa khe jang bono smai ri ni hing ye taing tong ou, hing khe chung apa bai. To bo sarui srahha tainglai ye, hing khe bsa smai ri mai smai ri nai. Abo no ong khe ampai khe nai yo cha chung bono tainglai phi nai, tini le sarui thanng bo ye, asuh no ong nai ha, hing khe nrao bai pho tre waiha, nai yo ni aini video se malai phi sna, hing khe tini ni chini video le asuh no, hing khe khnai yo chung joto taoh waiha, aini video kta wo malai phi nai.